Al jere une volte un ulìs che al viveve su une coline vicin al mâr. Une dì l'ulìs al cognòs une frute, Olivie. L'ulìs e Olivie a àn gust di zuiâ insiemi. Cuant che Olivie e je strache, si indurmidìs sot dal ulìs. Le frute mai grande e tache a screvâ lis ulivis dai ramaçs e lis met a zei. Dopo e puarte il zei al frantoi, li une gresse piere e struche lis ulivis in guelin. Chel guelin saurît e profumât al clame dongje tancj di lôr. Olivie al met il guelin in butilis che e comence a vendi. Olivie e jere contente, ma tant ocupade. Al so amì ulìs al jere avilît. Cussì Olivie e plante tant ulìs di emplâ dute le culine. Cuant che il vecjo ulìs si svee, si sint content e beât. Olivie e je ormai une brave femine, cul om preziôs, e passe il so timp a curâ arbui che i dà lis ulivis par fâ il vueli plui profumât dal mont.